Genesis bung som le paruk. Ten Abram an nupui Sarai chuan fa reng a rin saklova. Ten Sarai chuan Aigupta mi boinu pakhatanaya. Chu mi ming chu Hagari ania. Ten Sarai chuan Abram an nena. Ngai te khai. Lalpan fa minei tir phallo hi. Khongai takin ka boinu hi polro. Ama laka chuan fa te kanima na atia. Ti chuan Abram chuan Sarai thu chu zom ta a. Ti chuan Abram nupui Sarai chuan Abram chu kanan rama kumso ma nu chuan aboi nu Aigupta mi Hagari chu ashroya. Apasal Abram nena chuan anupui turin ape a. Tin Hagari chu alopola tirani chu araita a. Tin araiti ain triad vele api chu amusit tamaya. Ti chuan Sarai chuan Abram nena kathil tuar hi nangin amo phurro. Kaboi nu chu ipomatan kapechia. Tin arai ti ain triad vele mi musit tamaya. Lalpa chuan nang le kaya thu hi ngai toro se atia. Abram ay ro chuan Sarai nena ngai te iboi nu chu ikuto omalom. Irem ti angapiang chu achunga ti tache atia. Ti chuan Sarai chuan atiret hei tatle a chu wangin atlan bo santa a. Tin lalpa vantir ko chuan thalera tui khurkianga surpan na konga tui khurkianga chuan alo muwa. Tina nena Hagar Sarai boinu khoya tangin nge ilokala khoya nge ikaldon atia. Tina ni chuan kapi Sarai nena ta katlan bawani atia. Tin lalpa vantir ko chuan nena ipi nena kirlela athu thui nomro atia. Tin lalpa vantir ko vek chuan nena itha te chu chiar sen lo khop hiala tamin kalati pungang atilea. Tin lalpa vantir ko vek chuan nena ngai te nau ipaita a fapa ihringanga lalpa chuan ihre omzia hi a hriata ko wang hian amhinga chuan Ismaela isaturani. Ani chu mi hringzinga ram sabeng tung ang ani ang ani chuan mitin adovanga mitinin ani po ando bokang. Aunaw zong depa a ombokang atile peka. Tin Hagari chuan ama betu lalpa ming chu nang hi muthei tu pathiani ni ti in na vua. Heta ange hian mi mutu chu ke en zuizel emni o atiani. Chumi awang chuan tui chun chu bier la hai roi vo anita a. Ngai te Kadesh le Beret ko inkara a om. Tin Hagari chuan Abram chu fapa arhin saka. Tin Abram chuan afapa Hagari rin chu aminga Ismaela asata a. Tin Hagarin Abramatan Ismaela arin lai chuan Abram chu kum somriat le kum rukmi aniya.